Ai le, a masa in ah a nga veina Waizum biakpiakna kipan thei ding man ah, a masa in ah biak Pasian tua lungdam ko masa hang. Tuna hunte noptaka i gualzawh theih nading ah, hun apna hong neisak ding ah, Liangngaih Cing a cial hi ni. Le, thungen ni maw le, nopna tek pan na mitsi ua. I naipi na siangtho na tawh kidim nisim naisim a kote nuntakna hong cingkem Topa, Topa nangman ni khat khit ni khat nong cing hong kem in ah, sun hong sungah Topa, nangma minte ka phat khit ciangin ah, nitak e wai hunte nuntak a nong kiphat theihsak manin ka lungdam hi Topa. I Zoom tungte panin ah Topa aw, nangman i hun sungah a pa ding mimal khit ciat, mimal kim ciat bek tham lo in ah Topa, online pan hong gente mahmah in long hih sungah kigen thute huih lakah mangthang hi lo in ah, ko i mihingte i Topa nuntakna ka zat thei ngiat, thu le late hisak ngiat ta hi ka hun sung uh Topa aw. Nangman a kipat pan a tawp dong nuntak a hong gualzawhpih in ah, ka wifi uate pan Topa, ka laizat uate pan nangman hong hoihsak ngiat in ah, nangman hih ka hun sung kipat pan a tawp dong nuntak a hong gualzawhpih ding uh tin, ka nuntakna le ka hun ka vai khempeuh nangma khut kuan mahmah sungah kong ap uh hi Topa aw. Amen. Kipatna thu ngetsak Ngaih Cing tungah lungdam mahmah hang. Tuna banin ah Lai Siangtho kamlotna a ci zo zahzah a hong hi ni. Korin masa a lian 6 a neu 20. Note pen Pasian in a hong leisa na hih manun na pumpi uh Pasian minthan nadingin na zang un. Cici lai vo, hun tampi om ahi, bang hawm thawh lo. A ci zo lai ding khat le nih om dia. I om nawn kei leh a ban a paito ni na. Kamsang nu laibu simna Lianlian nu tung panin a ngai hi ni, tua khit ciangin a hong kigin tohsak dingin a nungakte la pawl a kigingsa na nam pah le uh. A banin a tua gel samto suak pah ni leh. A masa in ah Happy YY ci-in ah hong nusiat masa ing. Tuni hih bangin ah i kamsang nu thute a gen thei ding hun pha hong pia i biak Pasian tungah lungdam ko masa ing. Tuni a kong gen ding ahih leh Tatkhiatna laibu sungah maw, i bang a leh thonginn sungah, thonginn sung pan a Peter gupkhiatna, gupngahna cih thu sungah maw, hoih ka sak mahmah na i thulu neu khat pan sim ning ei. Herod kumpipa phulakna a ci. Hih thu Herod kumpipa in a theih ciang a lungso gawpa thongcing galkapte gina lo, muanhuai, kuhkal zo lo ci-in mawhsak hi. Amaute tavuan kiat laitaka a cin mite uh a ihmutsan man uh, a ihmutsan man un ah thahna a thuak uh hi. Tua banga Peter kigupkhiatna pen zong mihing vangliatna tawh ahi lo cih zong Herod in a thei hi. Ahi hangin ama gitlohnate a sel nop manin Pasian vangliatna in na a sem hi ci-in pulakkhia nuam lo tanghial, pulak khia nuam lo, tangkalh sese hi. Amah le amah tua bangin a kiniamkhiatsak ning ci zaw loin Pasian dem nuamin hangtakin hong kipan hi. Thonginn sung panin ah Peter a kigupkhiat zawh a sawt loin Herod kumpipa in Judah gam panin ah Caesarea gam lamah maw zui-in ah tua lai-ah va tamcip hi. Mipite in amah pahtawi theih theih nading le a phat theih nadingin tua munah pawi nakpi-in a va kham hi. Tua mun pan a gualnuam thei mi khempeuh hong kikhawm uh a, tua lai-ah pawipi simin zu tampi a ne uh hi. Herod kumpipa in ama liatna khempeuh tawh kizem lianluan in mihonpite mai-ah hong kilang hi. Kham le ngun bekbek tawh a kizem ziazua puan tawh puanpi khat silh a, tua puan tualpi tunga om kham le ngunte in a kap ciangin lengsawn ziazua in amah a mitsuan mi khempeuh mit lenggawp liang hi. Kiliatsakna le zahtakhuaina pi tawh mipite mai-ah dingin siamna lianpi le mite lungtang a vut thei ding thu a gen hi. Ama mel piangpi le thugen siamna in a kikhawm mihonpite lungtang khempeuh zomang hi. Amaute lungsim pilvangna khempeuh a neksa a dawnsa uh zu le sa in a ping pavei sa hi a, tua banah a puanpi zepnate te lialuate in te le a thugen siamna pi tua teng zomin lungdam gualnopna lungsim tawh amah Pasian bekin a bia uh a, mihing peuhmah tua bang milian mithupi om ngei lo, thugen siam le a vanglian om ngei lo hi. Pasian khat hi ci-in a bia uh hi. Tua tham loin amaute in tu masiah bel kumpipa bangin kong zahtak uh hi. Ahi hangin tu nungsiah peuhmah Pasian bangin kong bia ding uh hi, a ci tanghial uh hi. Herod kumpipa in amaute pahtawina zah le biakna zah man zo dek lo cih a kiphawk a, ahi hangin mihonpite in amah a biak bawl pen taibawl khambawl zaw loin a ngah ding a kituak gawp bang khatin a sang hi. Hih aw in mihing aw hi lo, Pasian aw ahi hi. Sawltak a lian 12 a neu 22 ci ah ci-in a kiko uh ciangin ama kiphatsakna le antanna pen hong lian semsem hi. Pasian tungah mawhna bawlpa hih banga so lialua a, a pahtawi mite in tu ma deuh lai-a Jesu that un, singlamteh tungah that un, singlamteh tungah that un ci-in a kiko lialua mite mah ahi uh hi. Amaute pahtawina hangin le zahtakna hangin Herod kumpipa in lungdam pha mahmah a, a kigualzosak mahmah hi. Ahi hangin bung le bangin ama mel hong kikhel vat mawk hi. Ama mel in misite mel bangin dang a, natna nakpi a thuak bang limin hong om a, a khua ul hong kai khia ziazua hi. Tawmvei sung natnapi le dipkua gawp bangin hong kongkawcip, hong kongkawcip pian a, a kima ama lawmte mitsuan gega in cihmawh kam tawh Pasian banga na biak gawppa uh sihna in hong vat lupsak ta e, ci-in a kiko guagua hi. A kiko guagua hi. Kiphasak pum lungdam mawk le kiliatsakna lungtang a neihna panin natna lian mahmah tuakin zawnkhiatin a om hi. A tua madiak mahmah in mihonpi tampite kiang panin pahtawina, biakna le zahtakna a sangpa a kiphatsak pen pa pen amah sanga nakpi-a a lianzaw kumpipa khut sungah a tunlam a kiphawk ta hi. Kisikgawp hi. Amah mawhna nei lopi James a thahlup saknate ahi zongin, Khrist nungzui mite a bawlsiatnate khawng ahi zongin, Pasian in ama khut sung panin a hotkhiatsa sawltakpa Peter thah dinga a ngimna khawngte ahi zongin, tuate a phawk gige hi. Tua tham loin hehgawh mawka thuman lo bel tawh thonginn cing galkapte tungah phula a hehpihna, cikziatna lungtang nei lo, nei het lo a, a thahlupsak khawngte a phawk hi. Sawltakpa Peter thong sung panin a honkhia pa Pasian in tu-in midangte bawlsia ngitngetpa amah hong vangawp hi cih a phawk hi. Ama pumpi natna le lungsim thuakna ah hehnem ding mi khat beek om nei lo zong lamen ngam lo hi. Herod kumpipa Pasian thukham, keimah lo ngal pasian dang nei kei un a cih pen a thei gige ahi hi. Mihonpite biakna pen a na san ciangin a uangzaw kan a mawhna bawl hi a, Pasian hehna amah mah tungah a pumpuak kha ahi hi. Ama bawlsiat gawpna a thuak Peter pen gumkhia dinga vantung zumpi pan a hong kumsuk vantung mi tektek mah in Herod kumpipa tungah hehna le thutanna a hong puak pa ahi hi. Tua vantungmi in Peter a khanglosak dingin a beng a, ahi hangin hih kumpi gilopa bel ama betna zia piandang pian hi. A betna mun peuh natna lianpi a piangsak pahpah hi. Herod kumpipa lungsim pumpi a kiliatsakna, amah a pahtawi ziazua mihonpite muhna ah a te ziazua liangah a kibawl puanpi tawh kizem a om pen Pasian hehna buakin thanin ne-in a nungta lai gigepi mahin a pumpi a muatgawp hi. A thuman Pasian thukhenna nuai-ah Herod kumpipa in pumpi lungsim natna lianpi tawh a si hi. Pasian thukhenna hong kilang pen in mihonpite lungtang nakpi-in vut hi. Khrist sawltakpa in a lamdangpi a thong sung pan le sihna panin gupkhiatna ngahin a bawlsiapa leuleu bel Pasian hamsiatna in vatpuk hi. Hih thu in gam khempeuh ah kizelin mi tampite in Khrist thu upna in hong nei uh hi. Hih i simkhiat Herod kumpipa thu tungtawnin ah maw, eite in zong i nuntakna sungah Pasian a langdo, a langpan hi zaw lo a, ama itna theisiam le a deihna banga maw, a nungta thei kim dingin ah a za mimal kim Topa'n thupha pia ta hen. Amen. I vekpi in ah Happy AYG nang nosen masa ing. Tu-in ahi a leh lawmteng tawh maw, nang tawh lo in cih thulu tawh Topa min phatna nei nung. Nang tawh lo in hiai nuai sim lei, thawmhauhna lungngaihna hi. Kei kia in mah lungkim a om zel. Nang tawh loin Topa aw, nuamna kicing a om thei lo. Nang tawh loin lungmuanna a om lo e. Hong tonpih in, hong len in, sim lei ka zin sungin ah, nang tawh loin nuamna bukim a om lo. Nang tawh loin ka ma ciangah lummei bang a zing den a, nang tawh loin lametnate a bei zel a, nang tawh loin leipa lun zong bangmah lo bang lel ahi a, lungngaihna le mangbatna lel ahi zaw. Nang tawh loin Topa aw, nuamna kicing a om thei lo. Nang tawh loin lungmuanna a om lo e. Hong tonpih in, hong len in, sim lei ka zin sungin ah, nang tawh loin nuamna bukim a om lo. Nang tawh loin sim leilung khang thuak zawh ding ahi lo hi. Nang tawh loin sim leilunna a mialna e. Liamsa ngai ung, lungzuan sial ung, duangvul in ka om zel uh a, nang tawh loin ngaihtam sialna lel ahi. Nang tawh loin Topa aw, nuamna kicing a om thei lo. Nang tawh loin lungmuanna a om lo e. Hong tonpih in, hong len in, sim lei ka zin sungin ah, nang tawh loin nuamna bukim a om lo. Nang tawh loin Topa aw, nuamna kicing a om thei lo. Nang tawh loin lungmuanna a om lo e. Hong tonpih in, hong len in, sim lei ka zin sungin ah, nang tawh loin nuamna bukim a om lo. Nang tawh loin nuamna bukim a om lo. Topa minthanna ngah ta hen. Amen. Siam thei mahmah uh ei maw taw. Kamsang nu laibu simna hong neihsak hi ta leh Pasian min phatsak a tate i biak Pasian mailam hunah ama dingin hong zatsak semsem ta hen. Tu-in ah a banin ah Tang Khai Khai le Tangmon Sang hun a pia to hi ni, amau gel a kizom in ah ngai to pah ni. Hello, kiza hia? Kiza mai. Kiza maw. Tuma kum 15 lai, 2006 kum khawng hi ding hi ve maw. June kha sung Sabbath ni khat ni 17 ni kim khawng hi nung maw. Inah Sia Mung, Sia Thu Mung inah Sabbath sun hunpi ah hanthotna nei ziahziah hi ve. Tua hanthotna neihna sungah pen bang thu gen hiam cih leh, upna tawh kisai hong gen inah, upna i neih nak leh na khempeuh hi zo hi. Upna na neih nak leh na lamdang tampi na bawl thei ding uh hi, Topa Jesu in zong hong ci hi. Mate lian 17 a neu 20na na sim mah un, an kamtang cia pha bek upna nei mah leu cin zong, hih mualpi kiang panin, hih lai panin hua lai a va kikhin in ci leu cin, kikhin ding hi, ci inah hong gen ziahziah inah, i up, i kisappih pen upna bek mah hi, ci inah hong gen ziahziah tak ciangin ah mipite in tha ngah thei mah hi. Tua teng le a zing ciang, ZAC i media makaipi, Tangmangpi le Sialtuangpite pen a zing ciang Sunday ni inah ka khua uh a tua lamah Singsan a cihna lo khat om ahi ve. June kha ih ciangah lote zong, a vamte zong gau ding kithawi kei ta inah lo hong dinga va paisuk uh. A pai kawm vua lampi a thung kikum suk uh inah hong kikup kawmkawm uh leh, zani a Sia Mung inah upna tawh kisai thu a gen lam pen hong kikum kha, hong kikup khak tak uh ciang vua amau zong tua upna thu hong gengen uh leh amau le amau bang thang kipia kei uh in thang ngah peuhmah uh ahi ve. Thang ngah peuhmah in ka laisai lawmlawm, ei zong upna nei lehang na khempeuh a sem thei ding hi mawk lo hi hiam? An kamtang cia pha bek upna nangawn nei lehang hih mualpi nangawn kikhinsak thei ding Topa Jesu in hong ci liang ci leng, ci-in amau gel hong kihoho le thang ngah mahmah in a upna bang hong khang hanhan kei ve. Tua le Tangmangpi i upna sin ding hi hang. Bangci ciang upna nei i hiam? Hong kici petmah ta uh. Tua le tua teng tawh lo hong tung ta. Lo hong tun ciang vua lo buk ah, lo buk sung lut, lo buk sung lut le lo buk khuam gei-ah pen suangtum lutang cia pha khat na kitung velval ahi ve. Tua le Lawmmangpi in zong Sialtuangpi kiangah, kei, tu inah i upna sin ding hi hang. An kamtang cia pha zizen upna nei buang lo ding hi hang. Tuni inah thu ngen ding hi hang. Hih i upna in tawh, i upna tungtawn a i thungetna tawh hih suangtum pen a omna panin ah a kikhin nading thu ngen ding hi hang. Inah a nih vua i thukim takin ah upna takpi tawh thu ngen ding kipan ta uh hi. Tua le a nih vua khuk din inah a suangtum bang lehngat zizen inah a nih vua khuk din thu ngen kei uh. Topa, nang in na khempeuh a bawl thei Pasian hi teh. Tep theih loh a nei lo Pasian hi teh. A sisa mite nangawn a thosak Pasian hi teh. Kongpi pan tui a phulsak Pasian hi teh. Na khempeuh a bawl thei Pasian hi teh. Tua ahih manin tuni inah ka upna tungtawn inah kong ngetna uh tawh kizui in hih suangtum pen a omna panin ah pi khat bekbek a omna panin ah na kikhinsak in. Upna takpi tawh, muanna takpi tawh sem thei ding hi teh cih upna takpi tawh hong ngen hi ung. Ci hi inah thu ngen uh tua le amen hong ci petmah ta. Amen ci inah Lawmmangpi in zong Sialtuangpi kiangah, pai o le, en ni ei, ci inah kha ni thum ciah e tua le a suangtum pen, tua buk khuam gei a suangtum kitung velval pen a omna mah na kitung velval lai maw. Tua le Lawmmangpi in zong, ka up sim pian mah hi, ci suk giap ziau ahi ve. A thunget laitak a um mahmah, um mah, upna tawh kikhin ding ci-a a ngen hi napi in a kikhin loh ciangah ka up sim pian mah hi, na ci suk giap ahi ve. Sialtuangpi le Lawmmangpi tangthu tua ciangah kawlkawlh phot ni inah. Hih bangin ah hun ma hun ah Pasian tungah lungdam sa ing. Tua banah hun hong pia makaite le siate a kipan bek tham, ZAC pawlpi, ka pawlpi mite khempeuh tungah zong lungdamna teng ko ing. Ka pawlpi mite hong it hong ngai thei mahmah hi. No nong phawk kei phial uh zongin ah, tu lai nupi phawk khat pau le a Facebook tunga nong man pawtte khawng uh, nong video pawtte khawng uh na na en zel in ah, na kipiakkhiatnate khawng uh a diakdiakin a khangnote bang, na kipiakkhiatnate uh, na sepkhiatnate uh, na lawpnate khawng uh ka na muh tak ciangin ah lungdam le kipak, angtang mahmah in ah etteh huai thei hong sa mahmah ing. Makaite zong siam in ah, nungzuite zong nungzui siam mahmah hi uh teh. Hih bangin ah pumpi hong khawm thei lo hi mah ta lehang, online tungtawn in ah hun hoih hun pha ngah thei ka hih manin ah lungdam le kipak ing. I biak Pasian minthanna vangliatnate a neihsa banah nei tawntung lai ta hen. Amen. Kei ka hih leh pen nidang in ah pil a kisa mahmah mi khat ka hi ve. Zong theih a kisa mawh lo mi khat ka hi ve. Hi a kisa mahmah pian. Kei theih zah pen a ka lawm ka gualte khawng, ka khan gualte khawng in thei dingah a um ngiat lo mipa khat, a um ngiat lo, a um khol lo. Kei tuma hi a kisa mahmah mi khat ka hi ve. Ahi zongah hun teng pai toto in nidang sangah hai zaw mawk ka hi ve, hai semsem mawk. A tua nidangah ka pil lai hunte ka ngaihsut, ka lunggel kikkik cianga ka hai lam ka kitheih loh mana pil a kisa mahmah dan hih tuak mawk ka hi, hih tuak mawk ing in ah. Tua note tawh kikholh lai khawng pen ka pil lai hun dan hih tuakin, tua ka pil lai-a note tawh kithuah lai-a mukpau kampau gamtat uhek khawng pana note a dingah mit dong kholh khawng ahi zongin mate, hehsakna khawng, khasiatsakna khawng om phial le zong mawhmaina hong pia un ci-in ah bang hong ngen nuam masa phot zizen ing ei. I hun gel dan pen i te ka na etsuk tak ciangin ah minute te kikoih sinsen ahih manin ah tua minute teng ka na tuat tohtoh leh minute 60 le minute 8 cing i hun pen nai khat le lang hun ngah. Tua minute 60 le minute 8, nai khat le lang pen minute 90 lakah 68 bang, minute 22 cian lai. Kei a pen minute ki-at lo kiau ko sai ciang a la, tua minute 22 pen kei a hi ding hi, kei a ding hi ding hi ci-in ah angtang takin ah na na la ing. Ahi zongin ah saupi bel gen sam kei ni. In ah Sia Mung, Siate in ah hong gen tak ciangin ah bang thu gen peuhmah ding ka hiam ka cih tak ciangin ah na ut bangbang gen thei ci hong cih tak ciangin ah, a la, ka gen ding bel tam peuhmah ven ah, Pasian tungah ka lungdamna thu khat no teng zakin hong gen nuam ing ci-in ah, Pasian tungah ka lungdamna khat hong gen dingin hong khensat ing. 2000 kum, 2001, 2002 kum lai pawl khawng in ah ko Nem Cing, Siamah Nem Cing, ka monu in ah, Khai, nang pen naingan chia sang kah ding hi teh. Na gawh ciang naingan chia sang va kah ding hi teh, hong ci thei zel lai ve. Tua hong cih laite in ah naingan chia cih pen Kawlpau ahih ciangin bang a khiatna hiam cih zong a thei nai lo mipa khat hi zen kai ve. U Nem, tua naingan chia na cih pen koi lai ahi a ka ci. Gamdang a cih nai ve, gamdang hong ci. Aw, tua lai pan a pen aw ci-in ah gamdang a kah ding pen ka lungsim khat ah hong vom pian ahi ve. Tua leh ahi hang ka nuntakna uh pen ngaihsun lehang tua 2000 kum, 2001, 2002 te khawng a bangmah kinei ngiat lo, an nek ding nangawn zong kikham zo lo, le hih bangci dia zanglei nangawn zong kinei zo lo ahih ciangin buh nangawn kine kha lo, a lei nading sum nangawn kine kha lo, khawhsa bek mah tawh an kine hi in ah, kham lo bekbek, bam bek khawng kicing kha ahih ciangin vaimim khawng mah, vaimim le ga khawng mah kine ngiatngiat hun lai hi in ah, tua dinmun tawh pen lampi ding kimu ngiat lo hi mah ta leh lampi hong bawlsak thei Pasian hi ei ci-in ah Pasian muanna takpi tawh ka lungnuam mahmah a, ka thunget simin ah ka hel zel khat hi. Tua teng tawh hun teng pai toto in ah 2012 tak ciangin ah sang kah ding ka gelna, sang kah ding ka lungsim khiam vet lo in ah Pasian in lampi hong honsak thei veve ei. Pasian in lampi hong pia veve inteh, hong musak veve inteh ci-in ah lungkia het lo takin ah Pasian muanna tak tawh thu ngen in ah, tua leh 2016 ciangin ah Enon a sang va kah, tua pan ciah ding ci-in ah khensatna tawh Enon panin ah paikhia. Tua leh thu sia tuamtuam, thu tuamtuam teng tawh hong lem thei lo leuleu. Ahi hang lungkia tuan lo, thu deihtak a ngen veve. Tua leh hun hong pai toto in ah August kha ni 1 ni tak ciangin ah, ni 7 ni ciangin ah Malaysia pan Kawlgam va ciah. Kawlgam ah kum khat ding tang va om, August kha 2019, August kha ni 1 ni ciangin ah Thailand va tung kai ve. Tun ka omna mun pen Thailand hi in ah, AIU, Asia Pacific International University sangah Tugem gam kai ve, tun zong a sang sung mah tugem gam hi lai kai ve. Tua pen kei le kei pen kingaihsun phapha in ah, nidang ah gamdang ah sum sang kah ding cih pen ka neih ka lam in, ka neihsa ka lamsa un pia ngiat lo a, bang hang hih lai mun tung thei mawk ka hiam cih kingaihsun zel in ah, 2000 kum kim lai-a pen kal khat a buh nek ding, kal khat a khatvei buh nek ding nangawn a nei lo mipa tun kum khat a pen dollar a tawm pen 5000 bang bei mawk kai ve. Sang sum bek ci mai phial leng. Tua 5000 cih pen Kawlgam in 1500 tawh sa le hang teng 75 kim bang tung ding ai ve. Tua pen kum khat a ni 60, 365 tawh bang sa le hang, ni khat 20000 bang a zang khia giapgiap kai ve. Nidang a kal khat a an ne, a buh khatvei zong a ne zo lo mipa pen tun ni khat a a 20000 valval zang khia giapgiap dinmun ah hong koih pen Pasian na na hi mawk ai ve. Hih pen ka ngaihsut tak ciangin ah lampi a om thei, nidang in ah lampi ngaih, mailam ding saupi ngaihsun taleng a kihong ngiat lo dinmun hi mah taleng, Pasian in thu teng hei kawikawi in ah, thupha teng pia in ah, hih lai mun ah hong tungsak ahih man ah nakpi takin ah Pasian tungah lungdamnate ka ko hi. Pasian, hih bangin ah Pasian tungah muang takin ah ka ngetna pen Lai Siangtho munte mah siksan in ah a ngen ka hi a. I Topa Jesu in, keima min suan na hong nget uh leh ka hong pia ding hi a cihnate a kipan ahi zongin ah, James a lian 1 a neu 6, 7nate ah, upna takpi tawh na nget uh leh ka hong pia ding hi. Ngah takpi ding hi cih upna tawh na nget uh leh ka hong pia ding hi. Muanglah pipi in ngen kei un, na nget uh leh huih nunna peuh kinil kawikawi, tuihual tawh kibang lel uh teh, ci-in ah i Topa Jesu in na na gen hi. Tuate ngah lo ding hi na na ci. Tuate khawng ngaihsun in ah, upna takpi tawh thu deih takin ah ka na ngen a, ka ngetna, ka thungetna, ka lunggulhna tu ciangin ah hih lai mun ah Pasian hong tunpih ahih man ah lungdamna Pasian tungah a ko nuam ka hi a, no teng zakin zong a ko nuam ka hi hi. Hih bangin ah i biak Pasian in ka thungetna hong dawn manin ah minthanna, vangliatna, upzawhnate a neihsa banah nei tawntung lai ta hen. Tuni-in ah hih lai mun ah om khangno note a kipan, siate, siamahte, i lunggulhna khatpeuh pen lungsim takpi tawh ngen lehang Pasian in pen hong pia takpi ding na na hi hi. Khat veivei ciangin ah kimuanglah thei a, den a i ciamnei cihtak gen bangin ah, deihtaka lungsim takpi tawh ngen in ah ka upsim pian mah hi, ci-a, a pian loh ciangah ka upsim pian mah hi cih khawng pen upna takpi tawh na hi lo zaw in, a upsim pian pen kikhin lo ding cih a na um zaw in ah, ahih mana a kikhin lo zong na na hi pah mah hi. Tua ahih ciangin ah tuni-in ah i nget leh lungsim takpi tawh ngen ding hi hang. A hong pia thei Pasian hi. Tua ahih manin i lunggulhna teng khempeuh a ngah dingin ah i biak Pasian in mimal kim khat ciat thupha hong pia ta hen ci-in ah tuni kei hun tua zah hisak ning ei, lungdam ei. Amen. Zak nop ei, mata dal dal zen. 2000 kum pek pan 2021 tuni ciang dong tomno taka Pasian hoihna hong gensak tang kaikhai hi ta leh, ama i khut siamna tawh Topa min phat tang mun sangte mailam hunah amaute i siamna ciatciat i piak Pasian inah ama a gam a dinah hong zatsak ciat ta hen. Tunah a ban inah paito ninah Sia Paupi inah ama i theih bangbang eite kiangah hopsotna hi dinga, tua khit ciang inah a kizom suak inah Lian Nu Cing in Pasian min phatna hong nei ding hi. Tua gel a kizom inah ngai pah ni. Ei, hello. Okay, sama te. Ei, kizam ai sia. Ina masa ina, kei ka min pen Kai Siang Pau ma Paupi ina, tulaitak, sada sia Sem Ing ina, sia Kelen Pi te le sia Thu Muk te na gen ciang ina, hi gen ding le Pasian thu gen ding le minute 10, minute 40 mah ding dan hi a ci. A kei tektek lam gen sak lo gen, na dih bangbang ci. Kei lian bang a le, cidamna tu sai maw ci thei thei. Minute 7 ci te. He, kici na, thu tuamtuam kici te. Bang gen to na ding na ci. Zum vai khong tu gen na hoi mai tam maw ci. Ina bang ci le, i vekpi a zong tulaitak Malaysia tam zaw om na i ciang a ci. Ina tua zum vai thon khat gen sawm ning in maw, ni ci ven vai te le. Hun om na na, ci ni maw, lo lo sa minute 7 le, nai 9 le minute 10. Ciang nai 9 le minute 40, 42 ma ma li da. Masa na, tulaitak ina, mi thak, mi thak maw, hi van mi nai lo tawh kisiau thei hiam, ci ci na te om thei a, kisiau thei mah hi a hiam, kisam pa ci na hi lo a, a kisiau sa te, tun sawm tua kipan, a kipai tu nge nge a. Tua te kisim khat le nih om to ci na thu hi, ahi zong na a siau nai lo tawh a siau pai mah hi. Ina a siau ciang a kisiau ziau ci sang ina mate, i man tawh, i kat tawh, scan ina tua pen attach thei le mai pen maw. Tua i siau khit tak ciang a zong a siau ziau man lo ding na. Tua na siau na uh pen screenshot maw, i kei le hi thei le zum pan hi le ki print sak e maw, ki print sak ina. Tua tun bang hi le a thak nambat zong hong kik ta leuleu e maw. Ama bang na reference number hong pian a tua te bang hoi ta ken thei le hoi. Hi ciang na tua laidal pen bang palik te lakna sim pi ta leu ci dan maw. Hi in tua dan a kem thei leng hoi hi. Tun bang zum bang a hi le, a file te uh zong kikepsak maw, tua a siauhna file zong kikepsak ni a. In a mangsak ten zong a hong lak kik theih nading a ci a kepsak hi mai. Ci ni maw, tua dan a hi siset thei leng hoi pen hi. Tua khat ci ni, tua khit ciang ina innkuan lutpihte zong tua dan mah website mah hi ding, tua khit ciang na siauhna uh pen, siauh khit tak ciang a hong dawk zing zeng ngei ve maw, i siauh dan khat tua pen bek print ding, ahih kei leh save ding hoih taka i file sungah save ding tu leh tua pen hoih mahmah hi. Tua khit tak ciang ina innkuan lutpihte bang hi leh phone number khat hong kipia hi ve maw, registration phone number ci na, hi Facebook te ah ki share zihziah lel khan cin, ZRC pan zong ki post ngei ni na. Tuate, tua phone number sungah zong tua website dan a na phi dan len mah message khak ding. Ho le cin phone len ngei khol lo ding, ca message khak ding. Tua pen hoih mahmah hi ci, tua dan a ZRC pan a kihih dante kong hopsakna hi. Tua khit tak ciang nau ngek a suak thakte mate, tua bang mah website ah zong hih ding. Khit ciang registration phone number ah zong message khak ding. Tua pen tulaitak la talo a chain e ding a hoih mahmah. UN number, UN kan mangsakte zong tua dan mah ina, website zong hi ding. UN kan website a bek hi ding hi phot maw, a dang om lo. Tua khit tak ciang a phone number khelte zong pen website ah zong hi ding. Phone number khelna phone number tattat ngiat om. Tua zong pen, tua pen UNHCR nei sate maw. Tattat tua sungah phone nam nih a hi thei leh hoih hi ci zong tua zong theisak nuam ing ei. Tua khit ciang ina Australia pen peuman mah kisiau thei. Australia kisiau kik thei hia ci hong kidong thei na. Australia kisiau kik thei hia ci hi lo. Australia pen a kikhak nuam lo maw. Tua khat tena tuni nauh sung, tuni nauh sung hong kici thei na. Tuate bel amau bang ci hi uh hiam, ken zong tel lo ahi zong na. ei theihna ciangah tua dan a kikhak cih bang ngei lo Australia le. Ina a kisiau thei den hi, ina i siau na, a hiang a siau khempeuh ngah hi lo hi maw, i theihsa ciancin hi. Tua khat, tua khit ciangin a tu laitak a thang mahmah Canada vai hi ina, Canada vai pen a kitelkhial hiam thei khang maw. Canada zong pen tu tawm a kihih hi lo ina, 2010 pek pan a kihih hi ina, ZRC pan ina. A hiang a, tua a kihih pen bel hong, bang a le, kihihsak gawp theih hi lo ina. Hua lam a te na hong sam nuam ding ina, amau zong pai zia na thei ding ina, amau a pai ding ahih leh hih teng pan form fill up sak thei cih ciang hi. Tua pen i telkhial lo ding maw. Tu nung a UN pan a hong kisuahsak pen, a kisuaksak pen, a kipost kik hi ina. Tua zong pen bangci hiam cih leh, a Zolai translation ah pen na kitel khol lo dan ei ve. Hi website ah maw, tua ciang a kitel khial pian kha ding a um maw. A hiang bel, koici dan hiam kei zong tel keng, mi hong in dong i ngai ciang maw, hong kisiau thei hiam bel ci dan kha dang keng dong i ngai ciang a kong genna hi na, a kisiau thawm thei gawp hi lo na, hua lam pan a ama khan ding mi nga ci dan maw, hua tang a lamten ahi dan sum zong hon khat bei tuak na. Tua hua lam a, bang a Canada te na, amau sum pai zia khong na thei ding na hong hihsak na hi leh, hih tang pan form ki fill up thei cih ciang hi. Hi nung a, i bawl ZRC pan zong i bawlsak zong pen, nih le thum a kipawlsak om ina, khat te bang a leng khin tam maw thei lo, nung a sisit khin cih ciang zai ngin a. Bangmah thu za lo te thu hoih hin te maw. I pai zia pen thu i zak kei leh, when there is no news, it's good news hi dan a maw. News i zak kei leh good news hi na. Hoih kha, leng kha khin e tam bel thei dan lo tua ciang. Dong bel tu om ina. Tena ci dan a UN te suahsak leuleu pen, ZRC pan a kisuahsak leuleu na tua thu vai pen bel. Hi Australia siaute na amau thauhkhansa dan a UN pan a nget uh om thei ve. Tua pen, hua lam a te na, bang a, agent lai no. A lawyer zat uh kua zang hiam thei lo maw. A tua ten ngetsak sawn hi kha ding ei ve. Ei ciang a, tua dan a thauhkhansa laite UN in pia lo hi cihna pulakna kawm le UN le hi Canada pen amau kizopsa a dan khat om a, tua dan a thauhkhansa kul lo ding a kizopsa hi ung a cihna sinpiakna lai UN pan a kisuaksak hi zaw ci zong. Tua pen i theih kik ding ci ni, ei Adventist sunga bel kipil lel ina, tua dan a kibuai kei, a diakdiak a, a dangte ci ni maw. Kibuai pha deuh a siau thei tua men huh thei gawp kei a sa ina, a hihsak nuam lo khong kisam mang e, ti mai ni. Ina, tua khat bel i theih siat ding thupi. Ci ni tel lo om na, kitel mate tua ciang. Ok. Tua khit ciang ina, themkhat, tu laitak ina, i Zomi movement pai zia pen, Zomi min mah kideih a, mate a Chin min kideih lo, hi phot deih te, tua dan a, i makaite zong paipih phot deih ahi te, tua dan mah ina, i hanciam suak ding, zong i deih i thupi sa ing. Ina, hi UN a translation vai, i Zolai tawh i ngah theih nading a pen kihi ina, ahi zong ina amau, tu le no Zomite in a lan na neih ua leng khak in ci. Tua dan a en zong i khak ding pen, a kua khak ding. Zomi Innkuan a khak ding maw, ZRA a khak ding maw, bang khak ding ci, maw hi to hi te. Bang bang ei zong ci na. I tua dan a confirmation la om lian lo hi te ci na. Tua i nidang pek a i zat i Chin State a lan mate aksi a kigual zizia. Te masa khat le tua pen kikhak hi phot. Tua pen tuni le a beisa kum 2018 lai a ci ni. Tua khat hi na. Tua kizawh tak ciang a, Tedim tawh hihsak Zomi cih tawh bel i gen hang a, amau huat nga a sungah UN a translator te pen a tamzaw pen Zomi a kici sitset liante na hi khol lo ina, a dangte ciang a, tua hang a, en a Zomi ciang a, a Zo lo. Tedim ciang a hi phot ci ni maw. Tua i hi man ina hi tua tu laitak a hi tang a om khangnote ina, UN a zong i sep thei a pau i siam nak le, i lut ding thupi hi pen politics vai i uk le maw. Uk zong uk phai i minamte a ding mai te maw. Tua pen translator i ta le bang i ta le, kisam nak le lut ding khasum tawm ci a pai kha pahpah lo ding. Ina, ei mipil misiam ten bang khasum tawm sa i ciang a, a pualam a sem le tam ngah zaw hi ciang a, a pualam a kisem UN interpreter te bel tam ngah het lo tu le zanga zaguk cih khong bek ei ciang a, kuaman sem lo men lo dan hi tua in khasum tawm ta le sep ding tua bang hun khong minam vai khong tak ciang a na kihih thei ziauziau thei, kihih thei ziauziau zaw hi cih zong tua zong UN bek a hi tuan lo, hi tuan lo na hi dan a kumpi nasemna sungah hi ta le a tuamtuam maw NGO te sungah i sep i lut zawh ding thupi mahmah hi cih zong tua hi tanga om khangnote tungah hong thathak, hong theisak ning in a, hong theisak hi in a, i khangtu hun pen khangno hun in a, i uliante hih lel vak e, i upaten hih lel vak e cih ngaihsun, amau mawhpuaksak nawn lo ding, ei mawhpuak, ei le ei mawhpuak kiguan ding, i Zomi vai pen ei mah sep ding hi cih in a, kiguan ding thupi sa ing. Hi na, tua khit tak ciang na hih Malaysia court ah pen zong Zomi ngiat interpreter ngah theih nading a a kum nga bang a kihanciam hi na, a sung tak ciang tu kum a man nung deuh a zong kong suahsak uh a kingah hi na. Themkhat screen kong share thei dia. Minute 1, minute 2 bek sawt lai ni ngei. Tua zo ciang khawl ni ngei maw, sorry mahmah, hong tam hong la pian ni ngei. Screen share. Okay. Koi tanga pen hiam cih leh. A kimu thei hia? Kimu maw, kimu lo? Kimu mai. Kimu maw? Ei tangah kumpi ma, ei tangah Myanmar a nuai-ah a san tak ahihna pen mu mate. Myanmar Zomi. Nidang a pen Chin kici ve. Ei ciangah ei mi ngah kha ngei lo. Ei ciangah Zomi cia hih thukhen zum ah a kingah theihna ding a kihi hi na. Zomi a cia kingah to hi ta na. I thongkete na bang minam a kici tak ciangin a Chin a kici le i Tedim Zokam kipai khol lo ding ei ve. Hakha Falam Kawlpau Tapau kul kha ding maw, tua ciangah i thongkete in zong Zomi deih ung, Zomi ung hih sak un ci ngen ngiat leu cin mah lel li huih cei ci na. Tua zong hong gen phapha kik hi ning, tua bel a kigen sa hi na, a hiang a kong gen pak kik, pha kik maw. Hi na, tua dan hi na, i hih theihna ciat ah na sem ding kisam hi. Tua khit tak ciang na Zomi itna in a, i pawlkhatte na Kawlte i muhdah theih tak ciang bek a Zomi i thei ding a kingaihsun pawl zong om. Muhdah zong kul lo. Hi na Zomi itna pen itna hi ziau na. Muhdah kul lo a ki thei lo hi maw, kuamah muhdah kul lo. Kiciang ei bek ding thei ding cih zong hi tuan lo. Mi khempeuh tawh i sep khop kul le na. Ei kia ding geugau cih bang om thei lo, leitung a kizom dimdiam kul veve na. Tua mun lakah ei zong minam lian khat kici i hih teh, minam lian khat i hih theihna ding na, hih a level mate, ei zong hih north south level a i tai zawhna ding a, i Zogam ah north south level a i tai zawhna ding a i hanciam ding thupi. Khit tak ciangin a tawpna pian tung ta maw, sorry, hun tham khat hong la lai ning na. Hih i tulaitakin a i tawlai i te hi ta leh, pawlkhatte na, pawlante, hih tawlai i hat a kisak pha lo, hat i sak pha lo te pen kimawhsak thei i ve maw. Tuate na zong mawhsak pah ding zong hi tuan lo. Ei lam i a pang lote mawhsak pah ding hi tuan lo na. I gal lamte, i gal lam a pan kei nak leh, ei lam pan pah kei zong ei a mah hi veve cih i phawk ding kisam maw. I gal lam a pan kei nak leh, ei lam hong pang pah kei zong ei a cih i phawk thei ding kisam. Khit tak ciang na tawlai a bek na khempeuh thupi maw. Gentehna CDM thupi mahmah, protester te zong thupi mahmah, media lam zong nak thupi lua, doctor, nurses tawh te zong thupi lua. Kiciang nek le dawm a vaihawm ding mah hong kisam, leadership mah hong kisam, gamvai ah makai policy a gelh dingte, constitution gelh dingte kisam ei ciang a, khat veivei te lampi a pai a si ngamte bek zong thupi mahmah, amau zong nak thupi lua maw, tuate om lo a la gen ding om lo zel ding ei ciang a. Tuate zong thupi mahmah na, pawlkhat in si ngam lo kici thei. A si ngam zong om ve ni e. Hi ciang a tua zong a thupi mate, a tuamtuam zong om ding ahi teh. I a dang a sem lote zong a dangte a na sem kha ding a um maw ing na. Tua dan a, i langlamte ahi kei luat nak leh mawhsak lo ding nakpi takin thupi sa ing. Tua khit tak ciangin ah i federal vai ah deihhuai mah e maw, ahi hang a federal a ding kingai hiam cih thupi mahmah maw. Gentehna in ah, sape lamah i lah ding lai i nei hiam? Khit ciang yinchemu lamah i lah theih ding hoih taka sanitaja i nei hiam? I lah ngei hiam? Khit ciang ei le ei ki-uk ding kideih pong in ah upadi bangzah vei suai khin i hiam mate, upadi suaisa i neih kei leh pen ei le ei ki-uk nawn ing i cih hang, ready sa i neih kei leh pen khiatna om lo ding maw, a hun taktak ciang. Tua in ah koi tangah tu leh na upadi uh no koi ci dan ki-uk sam, koi ci dan kiteel sam kici bat leh chapia pah thei ding om kei leh kum 10 nau cah ding hi ziau ci dan maw. Tua dante ah, na khempeuh ready ding kisam hi a, i makaite bek zong hi tuan lo, ei khangnote in zong ready khol thei tuan lo hi, mun kila thei lo hi. In ah ei in zong pan ni in ah uliante bekbek in ah mawhpuaksak nawn lo ding thupi hi. Khangnote mahmah in ah i hih theih tawm la, i hih ei siamna ciat ah ma i pan khawm ding thupi hi ci in ah zong zasak nuam ing. A tawpna in ah, a thupi pen ah nasep hoih a sem limlimte hi ding thupi hi. Khat veivei te nasep hoih hi a ci a i sepsep tak ciang zong ka nun bang ci hiam cih leh Sabbath ni e ve maw. In ah kei uh a lamah hei hi mobile clinic om in ah tuate va huh pak ning ci. Tua ciang a nasep hoih zong thupi ven, a hiang a hoih pen nasep khak lo ding tua lunghimawh ing ci ciang. Khat veivei te nasep hoih teng zong thupi mah na ven, a hiang a hoih pen i sep khak lo pen bel hoih lo pen ei teh, hoih pen bang a hoih pen hiam ci i sep khak ding. Na hoih sep khempeuh zong thupi ven, a hiang a hoih pen pen i sep khak ding thupi pen pen suak ve maw. Tua zong a hoih pen pen i sep khak nading tua zong hoih pen hoih pen pen hiam ci i ngaihsut thei ding thupi hi. Tua khit ciangin ah khensatna le, doctor Sasan zong bang ci hiam cih leh pil luat kul lo mate, siam luat zong kul lo, cu ta ding, kei leh khensatna thumuhna man ding, khensatna man ding, tua khensatna man thupi pen hi ci. Tua khensatna man zong i ngah theih nading ah zong pilna zong kisam to, ei man a pilna zong i hih thei lai siah i zon ding, kei zong hih thei lai zong nuam in ah, tua dan ka gen ding ah kei zong mipilpi hi lo kei ciang ah pilna thupi sak ni kong cih hang kei mipilpi hi tuan lo in ah, tua ahi hang in ah ei hi tangah a pilna zong theite in ah a i hih theihna ciangciang pan ah i zon tua hong hanthawn nuam ing. In ah dena ka cih a thupi penpen ka cih pen bel Pasian zahtakna, Pasian dotna, Pasian in hih ding a cihte hihna, Pasian in hih lo ding a cihte hih lohna, tua thupi penpen hi ci-in hong zasak nuam ing. Topa in thupha hong piaksak ta hen. Nakpi takin lungdam ei, hun piate. Ci ni ei le, kei hun tua zah ci ni ei le, lungdam. Vekpi a happy AY ci-in nusia masa ing. Tuni a Pasian min phat thei ding ci ramramna hong pia i biak Pasian minthanna le pahtawina tang masa ta hen. Thumanna le cihtakna cih tawh Pasian phatna hong nei ning ei. Thumanna le cihtakna ka suak ngei kei ing. Thumanna le cihtakna ka suak ngei kei ing. Tuate na ngawng a awk in, na lungtang tung gel in. Tuate na ngawng a awk in, na lungtang tung gel in. Zaknop peuhmah ei maw taw. Thumanna le cihtaknate khahsuah ngei ken, tuate na ngawngah ok in cih tawh eite la tawh hanthawn Lian Nu Cing Topan ama ding hong zatsak semsem hen. Tua bek tham lo in ah eite theih pah dinga kilawm thuhoih thumanpha le thu tuamtuam a theihhuai hong gensak Sia Paupi, mailam hunah eite tawh hih bangin ah kikhawmkhawm a maw taw, AY Zoom te a pongman hong kihel nading ah zawn phapha hang ei. Tu-in ah a banah paito ni in ah, i hun nei ding paisap man ah tang 10 lek in ah langsan cin, tua khit tak ciangin ah Dawkhai Neu in ah hun hong nei to pah ding a, amah in ah khangnote thungetsakna le tawpna hun lungdam kohna hong neih suaksak leh tua teng a ban in ah a zom to hi pah ni. Hello. Hong tonpih in cih tawh Pasian min phatkhawm ni. Nisim nunna lunggim haksatna tawh kidim, nisim leitung Topa nang lo in kalkhat bek suan zo kei ung. Topa nang lo lungnopna om lo sim leitung thawmhau laka tungsian mang aw, na vanglim bang hong bel ung e. Na hong tonpih in suasian mang aw, na zialam khu tawh hong len in, nang lo ka nunna khim bang zing e. Hong ton in maw Topa, kei guak hong paisan ken, nang tawh lo in na min nauta bang ka nunna hong kem den aw. Mawhna tawh dim sim leitunga zennan hong nawk hun ciangin hong taisan ken, kei tawh hong omkhawm in Topa. Ka thuak la ding zennate hong hepkhiatsak in Topa aw, na tuang lampi a hong kha in hong len den aw. Hong tonpih in zuasian mang aw, na zialam khu tawh hong len in, nang lo ka nunna khim bang zing e. Hong len in maw Topa, kei guak hong paisan ken, nang tawh lo in na nauta bang ka nunna hong kem den aw. Hong tonpih in zuasian mang aw, na zialam khu tawh hong len in, nang lo ka nunna khim bang zing e. Hong len in maw Topa, kei guak hong paisan ken, nang tawh lo in na min nauta bang ka nunna hong kem den aw. Na min nauta bang ka nunna hong kem den aw. Topa'n thupha piaksak ta hen. Amen. Hai le, I dam kim ta hiam uh? Ina, hih lai-ah mi tampi tak kihel thei, ina kihel theite a lem a leh na video te zong hong leu cin, na camera te hong leu cin, mai kimu le hang nuam zaw thamtham hi ci hong gen nuam ing a lem leh maw. Ina, Malaysia bel nai 10 le minute 1 sat lian ta ven a, i hun bel nai 10 ciang dan hi ven. I mun a suak lo ta hia? Ni ngah lai hia, Sia Mah Niang? Ki ngah lai ei, ki ngah lai ei, Sia. Ai le, Topa thupha tawh hih bangin a kimu thei na lungdam hang. I naite zong sau to ta, Malaysia lam hi le zong zan to ta, min na saupi gen dingin a hong sawm keng. Hih bangin a masa in hun pha hong gelsak Topa le neng ngaihna tawh hong deihsak ahi Pastor Thu Mungte hi zongin, ZAC pawlpi makaite, Pastor Daniel-te a kipan makaite tungah lungdam ko nuam masa ing. Khatvei lai-in a innkuan khat om hi ci. Innkuan khat om in a, a pu uh pen teek peuhmah ta in a, ling kauhkauh, khut khong ling in an nek khong ciang a lem hiau lo. In a tupa neu khat nei in, sabuai tung an a nek uh ciang uh a, a pu in pen sikkeu khong a tawi kawm a an a ne ding ci le ling kauhkauh ahih ciang a kiasak kha zel. Niangtui khong dawn ding, tui dawn ding le zong a hai sung pan a bawsak zaizai in tua pen a tapa le a monu in nuamsa pha mel lo. Nopmawhsa, a siaksiakte khong zong nasep tamsa e maw. Tamsa i cia sawtna ciang a bang ci hiam cih leh, bang le bang le vai khat hawm mai ni in a, i pa uh pen, i pu uh pen an tuam neksak leng hoih mai in teh. Kuang kiasak le la kitam pahpah, manhaite la kitam pahpah. Ahi ciangin a, a nawl khat ah, inn kiu nawl khat ah tusak in, sing a kisui kiukiau mate, sing pakan ci ni hia bang mate, singkuang khat. Tua sungah an tawh meh tawh vek a gawmsak zian, tua nesak ding a koih hi. A tua pen a tupa kum 4 khong a phan et ciang a, a lungsim nuam pha hiau lo in a, hia ka pu hia ci nek, naupang ahih hang a thei pian ta hi ciang a. Tua tawh sun khat, tua naupang pen singtawng beu khat, temta khat tawh suisui hi ci. Suisui in a buai kei, a buai ciang a pa in a, "Ei, nang tua singtawng tawh bang buai na hia?" ci. "Pa aw, nang le ka nu na teek ciang vua na nek nading uh tu na sui khol hi," ci-in a gen hi. A lungsim, a pa lungsim lawng kha peuhmah in a, tua ni a kipan in a, a pa, a pu tawh mate, bangbang hi zong a, ankuang ne khawm in a, mawhnate kimaisak in, kithum in a, nungta khawm in a, om khawm uh hi cih tangthu khat, mun khat ah sim kha ngei ing. In tuni i kihanthawn ding thu tampi tak ka gen nop om, ahi zongin a hun i ngah leh gen, a mun hun dangah gen to zel ni ci-in a gen nuam ing. A masa in a Lai Siangtho mun khat sim masa ni. Galati a lian 6 a neu 7. Galati pawlpi tunga Paul laikhak a lian 6 a neu 7na, "Pasian a kikhem zo dingin ngaihsun kha kei un. Mi khempeuh in ama vawh nam khaici mah ngah kik ding hi," ci tawh pen TDB mate, Tedim version pan ka sim hi na. Ahi zongin a Manglai kammalte en le hang, mi khempeuh in ama vawh nam khaici mah ngah mawkmawk hi lo in amau ngiat in at ding uh hi. At kik ding hi ci. Tua tuni in i thulu ah i vawh nam khaici mah ki-at hi ci. Tua kikum sawn nuam hang. Hi na, tua lai tengah ka gen nop thu in a thu li hong om ding a, khatna bang hiam cih leh, i vawh nam khaici tektek mah ki-at kik hamtang hi. Tua pen tabau ah hi. Buhcing in vaimim at cih om lo a, apple kung suan in a lengmaw gah lo cih bang om lo hi. Tua manin a na vawh nam khaici tektek mah na at kik ding hi cih tua khangnote in a i phawk ding kisam masa hi. I vawh i cih ciangin a i gamtatna zong hi pah, i kampauna zong hi a, i sepna, i sep lohna zong i vawhna khat mah ahi hi. In a khangnote adingin thupi ka sak mahmah khat in, mi mai-ah i om ciang le mi hong muhna i sep sangin a, i sep pen thupi mahmah a, tua sangin a thupi zaw khat in bang hiam i cih leh, i hun awng laitakin en bang sem. Mi in hong muh loh laitakin en bang sem. Na sem mana inn i ciah ciangin a ihmut ma kikal sungin a en bang, bangte en a bangte sem i hiam? Mate, bang laibute sim a, bang video namte en i hiam? Tua kipan. Hi-in, i hun awng kal sungah i septe in a gah tampi tak hong gahkhia ding a na hi hi. Tua manin a tua i vawh bang lian, i gamtat bang lian lian mah, kampau hoih i pau a le kampau hoih mah za kik ding a tamzaw na hi hi. Ina khat veivei bel leitung paizia tawh kizui in bel i ngah pahpah loh hun le i ngah khol loh hun tawh kibang zong om kha ding a, ahi zongin ah na vawh khaici tektek mah at kik ngeingei ding hi teh cih pen i kiphawksak nuam masa hi. A nihna ah, tom gen to ziauziau ni maw, i hun sau vei to ta ahih manin ah. A nihna ah, na vawh hun le na at hun pen kibang lo hi cih ciamteh gige in. Khaici i tuh ciangin ah, i tuh khit zawh ni khat ni nih, ahih kei leh kal khat kal nih in ah khai ki-at ngei lo hi. Ei Zomite pen huan khawng ah i zon khai nam a cih, khai tuh nam le a lo kho mite i hi a, tel mahmah dingin ah kong lamen hi. Tua manin ah hih lai-ah vaimim bang ei lam khawng ah khamtung lamah, sim lamah te bang hi leh, March kha bei kim khawng khatin kituh kha ngel, March kha sungin kituh in ah, Zo lamte bel kituh masa zaw deuh ci ni maw. In March kha kimah i tuh pen April, May, June, July kha khawngah an kila ahi ve. Aina June khawngah vaimimte sawn suak in ah gau kipanin July kha, August kha kipat khawng in ah khai teng a vek hemui kila gai ta hi. A tomin gen lehang khai i tuh zawh kha li kim in ah khaici kila hi cih pen ei Zomite i ciapteh dan ahi hi. Tua manin ah tuni a nasep pen a pha hi ta leh, a sia hi ta leh, tun na ngah pah lian pawlkhat om ding a, ahi zongin a tamzaw in ahih leh a hun dang khat ah at ngeingei ding hi teh cih tawh pen i phawk ding kisam hi. Khai i tuh khit ciang zong tua i tuh pen i zun hong kul a, na a hoih lampang ahih leh zong i zun tawh i puah tawh hong kul mah bangin ah i ngak ding zong kisam a na hi hi. Tua hang mahin Paul in ah tua a nuai-ah en suk leng Galati a lian 6 a neu 9-na ah bang na gen hiam cih leh, na hoih sep ding cimtak kei ni ci hi ve. Lungkia lo a i sepna ka le a hun a tun ciangin a gah i at ngeingei ding hi ci-in ah hong gen hi. Tua manin a hoih na sep ciangin zong VC Mang la migilote lawhcing a dau uh pai zaw e, mate. Midik thumanten lah thuak sia ci bangin ah mi tampi tak i mu kha hi. Ahi zongin a hun i et ciangin ah Abraham in amah i upna tawh a kalsuanna pen Pasian in a ciamsa leitangah pemta bangin om lai-a, amah khit a tu a ta kum 400 khit ciang bangin, kum 400 val khit ciangin ah a tu a taten tua mun na luah pan uh ahi. Kum tampi tak ngak kha hi, ahi zongin ah a upna gah pen kilo kha veve a, kine kha veve hi. A sia lamah en lehang zong, tulaitakah a sia ni khata za tawn khat a tepte in ah a zing le thai-ah natna hong ngah pah zaizai sam lo hi. Zudawnte in zong a zing le thai-ah zong sinnatna khong ngah pah zaizai sam lo hi. Ahi zongin ah a sau vei to ciangin tua teng a kigawm toto teh tampi tak hong siahuai to ahih manin, tuni-a nang nasepna hangin ah a gah at keng e, ka siat hang zong hia taka biakinn ah paipai thungen ngente tawh kilamdang tuan keng ci kha kei in. Ahih kei leh biakinn paipai Lai Siangtho ka simsim hangin zong hia lai-a bangmah a sem lote tawh zong kilamdang mel keng e, a ut uh ta om an da zut bang ne a dawnte tawh zong kilamdang keng ci kha kei in. A hun dang khatah na at hun hong tung ding a, tua dong i lungkia lo a i ngak zawh ding pen nakpi takin ah thupi ding hi. Tua tawh kizomin a thumna ah, na at ciangin a zah tamzaw thamtham na at ding hi. Na vawh sangin a zah tamzaw na at ding hi cih ciamteh gige ding kisam hi. I vawh zah sang a tamzaw at ding hi kei lehang i sep thaman le i vawh thaman om het lo hi. Aina, lo eka khat sungah buh bang a vawh hi lehang bangzah, buh bung khat i vawhna buh bung za val bang kingah ding ahi ve. Lei a hoih le. Tua hangin Topa Jesu in zong lei laka lei hoih a kia khaici ahih leh a zah 30, a zah 60, a zah 100 gah hi ci hi. Tua manin tuni in ah na gamtatna khat, ahih kei leh tuni in na kampau khat a zah 30, a zah 60, a zah 100 bang a at kik ding hi lecin na at nuam takpi mah ding hiam? A hoih ahi a, a sia ahi zongin ah ki-at ngeingei a, a hun dang khat ah ki-at ngeingei a, na at ciangin ah a tamzaw at ding na hih manin tua thu pen na ngaihsut mahmah ding kisam hi. Tua manin ah tuni in na at kik ciang a tamzaw at ngeingei ding na hih teh bang nam khaici vawh ding na hiam? Abraham in den a i gen mah bangin ah Pasian in a piak hi, a ta khat neihsun pen, mate, a ta khat neihsun Pasian in a nget ciangin ah a piakkhiatna hangin, Topa tungah iksik het lo a a upna tawh a thumanna hangin ah vana a om a kisim zo lo aksite ahi zongin tuipi gei a om sehnelte zah a tam tu le ta khangsawn nei hi. Jacob in khatvei zuau a khemna hangin ama innkuan sung teng mahmah, a pu i khemna gen kei ni, ama innkuan sung teng mahmah a tapa sawmte in Joseph a zuakna uh pen si hi ci-in khem a, kum 27 kim vilvel, mate, kum 20 val vilvel pen dahna tawh Joseph sihna ci-a upna hangin tua khemna sungah dahna tawh a lungsim khempeuh beizah dongin ah na nungta a na hi hi. Khatvei zuau khemna, mi a tate sawmin amah khem kik, a zah sawm a thuak hi. Tua mah bangin ah Israel-te mahmah in zong, mate, Pasian a phunsanna uh hangin, hia Kanaan gam vel dinga pai 12-te hong ciah kik uh ciang, sawmte in a hoih lo vive gen ahih manin ah Pasian phunsan in, bang hang hih lai hong paipih nin, machine bekin hong paipih uh teh. Mosi le Pasian a phunsan takteh bang ci? Tua ni 40 sung a lam paina uh, ni 40 sung, spies te, mate, hih gamvilte, tasiute, mate, thukante in ah ni 10 sung a na paina uh pen kum 40 tawh Topa na thuk a, gam sungah kum 40 na kikim vel kha uh ahi ve. Tua manin ah a vawhna uh pen ni 40 hi napi in a at uh ciangin ah kum 40, a zah tampi tak at kha uh hi. Tua pen ni i kim i pam ah i muh theih, i lawn theih a om ahih mah bangin Lai Siangtho sungah zong i muh ding tampi tak om ahi hi. Tua manin ah tuni in ah i kampau, i mukpau, i gamtatnate i vawh bang lian namkhai ci mah at kik ding hang a, i vawh hun le i at hun kibang lo ngei a, i at ciangin zong i vawhna sangin a zah tampi at kik ding i hi hi ci i phawk ding kisam hi. Tua le a lina ah pawlkhat khatte in ah a gamtat ahih kei leh tu laitak a a vawh namkhai ci uh thei lo. Mate, a hoih maw, a sia maw thei lo. Ignorance of the seed i ci diam maw? Na khaici vawh pen nang gayuh saih se lo. Na ut bangbang vawh le, vawh sia maw, pha maw, nang gayuh saih lo. Tua in ah phattuamna hong pia lo banah a sia lam hong tun zaw hamtang hi. Bang hang hiam i cih ciangin ah i theih loh kalin Topa in zankal sungin ah dawimangpa in khaici a sia na tuh den hamtang hi. Aina, nang na tu na tate ahih kei leh na kim na pam a om na naupangte, na naute khawng ahih kei leh na tate tungah na vawh khaici pen na gayuh saih kei a leh, a sia maw, a hoih maw khentel loin na pau dan zong na gayuh saih khol kei leh, dawimangpan tua teng khempeuh a sia lamin hong vaihawmsak ding a, a sia lamin khangnote sungah na tuhtuh ding ahih manin ah, na kim a om khangno makaite ahih leh khangno a naupang zaw deuhte in ah na gamtatna hong en a, tua ahih manin ah na kampaute gayuh saih huai mahmah hi. Tua manin ah hih lai-ah nupi papi zong khat le nih om in cin, pate nute in ah innkuan sungah en bang nam khaici vawh i hiam, ngaihsut huai mahmah hi. Khangnote in e leh i mailam nuntakna dingin ah bang nam khaici en vawh i hiam? I kim i pamte a dingin ah Paul in ah sim theih, mite sim theih laimal na hi un a cih mah bangin hong kisim leh a laimal in a hoih hong suaksak ding hiam? Ei tungah hong kisim laimal in mite lungsimah lungdamna pia zaw ding maw, ahih kei leh lungkhamna, gitlohna a piangsaknate pia zaw ding hiam? Tua manin ah eite in ah example, mate, etteh hoihte maw, etteh siate in piang hiam, tua pen i kingaihsun mahmah ding kisam hi. In ah Billy Carrington in ah la khat na sa in ah, "Walk a little straighter, Daddy," ci hi ve. Mate, pa aw, na lam pai ciangin ah tang pai in. Bang hiam cih leh nang kei lam hong hilh hi teh. Na sawi pai haihai a, zu thawk tawh kawm na sawi pai ciangin ah ken kong zuih dan ding haksa hi, ci hi ve. Tua manin ah i kim i pam a ten i nung hong zui ding hi leh, hong zuih, i kizuihsak nop lampi i tawn kha hiam? Tua pen ngaihsut huai mahmah hi. Tua manin ah tuni in ah khaici tuh hun ding a hoih penpen hi in, tu hun hi a, dawimangpan khaici sia a tuh ma in ah ei makaite in naupangte sungah khaici hoih pen i tuh ding hun manpha ahi hi. i lungsim sungah hoih i sak et uh pen a khial zong na hi thei hi. Bang hang hiam cih leh Jeremiah lian 17 a neu 9-na ah, na khempeuh lakah lungsim a khem hat pen hi a ci. The most deceitful, mate, a khem hat pen ahih kei leh a telhak pen hi a, a kisia pha mahmah hi ci. Kua in lungsim thei zo ding ahi hiam ci-in ah, Jeremiah lian 17 neu 9, i lungsim in a khem hat zia. Tua banah Paunak sungah zong bang na ci hiam cih leh, mi khat in hoih hi a ci a ngaihsut pen a tawpna bang ci hiam leh, sihna a tun lampi zong hi thei hi. Tua ahih manin tuni in ah khangnote le tapidaw nuntakna a kalsuan eite in na khat peuhpeuh i sep ma-in Topa kiangah, Topa aw, hih ka sep ding pen nong awi mah hiam? Hih sem dingin ka geel hi. Nong awi kei a leh hong theisak in. Mate, khensatna hoih. Den in ah Sia Pau Pin zong Dr. Sasa kammal hong la in, khensatna hoih i bawl theih ding pen thupi mahmah hi. Khensatna hoih i bawl theihna dingin ah ei mihing i pilna le i zontawm thute tawh a kicing ciang khat om napi in a vek hei man kicing zo het lo hi. Tua manin ah Topa kiangah thu ngen a, Topa aw, na kammal om hi. James a lian 1 a neu 5 sungah pilna a kisam na om uh leh hong ngen un hong ci hi teh. Tua manin ah ken pilna hong ngen ing. Ka pilna kong nget in doctor pilnate hi kei, laitante hi kei, a sia a pha hong khentel theisak in. Ka vawh nam khaici ka theihna ding le a hoih ka vawh theihna dingin pilna hong pia in ci-in ah thu i nget dingin ah tuni takin, mate, kihanthawn nuam phapha hang. Kei zong ka hanciam laitak hi. Na zingsang i thawh ciangin na khat peuh i sep ma-in en thu ngen ziau in, Topa nong tuzan tawh tu nong kep lungdam sun tawh nong ompih in, tua deuh a khiziau a thu nget ding hi lo hi. Topa aw, tuni a ka sep dingte, ka kihopih dingte, mite tawh ka kizopna ah ka kampau ding hong hilh in. Ka gamtat zia ding, ka luhek zia ding hong hilh in ci-a Topa mah i kimakaihsak kei a leh i vawh khaici nam pen a hoih a i ngaihsut hang a sia na hi gige thei ahih manin Topa tungah ki-ap ciat ni. Tua manin ah tuni in i lampite, i khaicite hoihtakin ah teelsiam ni ci-in ah tua tomno khat hanthotna hong nei nuam ing. Mimal ciat Topa nong hopih hen la, i vawh nam khaici i tel nai kei leh zong, a hoih i sakpi mah a sia ahi khak leh zong, Topa tungah ngen kik in, Topa aw, hong theisak in ci-a Topa tungah a thak a a ki-ap dingin ah khangnote le mimal kim ciat hanthawn in ah kei zong tha a la khawm hi ni. Tu-in ah i vekpi in ah thungetna i neih man a thunget pulak nopna dan khawng om dia siate. Na khat. Ama in ah ngainu la khat sasak photphot dih ni, tua khit ciang damtakin ah zek to kik ni. Tu-in ah ngainu lasakna ngai phot ni maw leh. Siam lua ei, mata, mailam hunah ama min a phat zo semsem ni mah Pasian in ah thupha hong piaksak ta hen. Tu-in ah i pawlpi siate, Sia Daniel le Sia Thum Ung, amaute in ah gen nop a neu le amau kiang pan ah hun hong hong masa ni. Tua khit ciangin ah thunget pulakna pulak nuam bangbang nei to suak pah ni in ah. Tu-in ah siate hun a pia pak hi ni le. Ai le. Tuni takin ah nga veina AY Zoom zang thei man ah lungdam hang. Hong kihel mimal kim Topa'n thupha hong pia kim ciat ta hen. A diakdiakin mun tuam pan hong kihel, hanthotna thapiakna hong nei, Doctor Khai Neu ahi zongin, Tang Khai Khai ahi zongin ah, ZRC pan Sia Pau Pi le Kawlgam pan Tang Muan Sangte nakpi takin lungdam i ko hi. Mailam ah tha hong piak hong kihel zel nading un ah Jesu min tawh zawn phapha hang. Khangnote zong a ni ni in ah kitam semsem ahih man ah lungdam hang. In Lai Siangtho lon ngah zong mate, zinglam ciang hi san ah tamzaw cih sawm lai ni cih kihanthawn lai hang ei guai. I hihna khempeuh Topa'n ama minthan nading, ama thupha san nading, amah tawh kinai zawk nading i sak ta hen cih tua teng lungdam ko pak ning ei. Topa'n ama hoihnate a thakthak in musak zel ta hen o le. Ai le, lungdam peuhmah hang ei, Sia Khai Neu le Khai Khaite maw, Leng La Lim ci tate, Muan Sang mate, naute dana i ngaihsut hi mai in ah tate Sia Pau Pi, guai na thugente uh ngaihnopsa ing. Kei lengla khat nei bate maw, tua khit teh, lai hat pha lo aih teh a lim bang khat teh ki-awk pian aih teh tua dana dena suak lo hi mai ing in ah, lungdam peuhmah. Muan Sang ahi zongin ah Topa'n thupha hong piak hen la, tua khit ciangin ah ZRC pan in ah Sia Pau Pi zong lungdam peuhmah hang. ZRC pen tun muanhuai semsem, Topa'n zong thupha pia semsem mate. Tua khit ciangin ah, Sia Khai Neu pen Topa'n hun lem bang bawl level khangnote, khangno bang cia hi khong hong zin in ah, tua dan kal khat khong tentan bang nei ek leng ci a kilunggulh luai a maw, nunga khat bei gel kei in ah, a hiang a gen hiau in ah, a hiang deih banga hong picing lo aih teh a tua a zasak kik lo mai a maw. Lungdam. Tate Khai Khai zong Zoom ah hong kihel thei zel in ah lungdam, amah zong sangkah lai hi in ah, na lei kiat ma nei. Ka cihnopna bang hiam cih leh tam sin semsem leng i theih loh tam semsem cih kiphawk semsem mate. Tua hi in ah, Socrates in ah bang ci hiam cih leh, "All the things I know is I know nothing," ci se in ah mate. A thei tam pen a ken thei kei pen ing ei a cite pen tam a thei lo zaw hi in ah, Topa'n lamsang to pelmawh ding hi ei, Topa thupha hi ei maw. Topa'n a za ngai a tate khempeuh le i lenglate khempeuh a kibang in ah thupha hong piaksak ta hen. Khangnote lungdam peuhmah ei, hi dana hun i nei maw, Topa'n thupha hong piaksak hen o le. Amen. Tu-in ah zom in ah thunget pulak nuam bangbang pulakna hisak nei le, a masa in ah ken nei ni in ah, kei pen tu laitak nak khong hong hi lel a, kei nap khong tui gawp, gawl khong tak gawp in ah, nat gawl pan in ah ka dam theih nading ah thungetna hong helsak in cih tua hong pulak nuam ing. Ken zong gen ning ei leh, a kiza na ka aw. Hello. Kiza mah mede. A masa pen a thunget ding a kong pulak nop in ah, ko hih Tamping khua, Kawlte maw, i outreach pai in ah, kal nih a khat vei ta Pasian thu gen, fellowship bawl den in ah, tua mahmah zong ka mazan nading uh leh amaute in ah Pasian a lunggulh semsem theih nading, ko zong pen a kipankhia ka hih zong a ka siam luatna uh tawh a kiding hi lo in ah, den ah siapa, Sia Khai Neute, Khai Khaite cih dan a ei zong a kipan i khaici vawh ding. Tuni Sia Khai Neu thugen bang tha ngah mahmah ing. Ka hih ciang tu-in ah ko zong hih tu-in ah a kipan ka hih ciang uh a siam lopi, bangmah thei lopi mah a, a kipan tawmtawm ka hih ciangin no zong i Lai Siangtho ahi zong ka thugen ding uh, ka sharing te khong uh zong Messenger panin ah hong hilh, hong gen zel un cih zong hong zasak nuam ing in ah, na thunget sim un ah, ka care group uh zong thungetna hong phawksak un, Kawlte ahih manin ah, ka pau dan ka siam theih nading uh zong tua zong thungetna hong helsak un la. Kawlgam a om ahi ka nu le ka pa, ka pa lephiat in ah zong pau mengmeng zo thei nai lo in ah, gentehna tawmcik khat gilkial cih khawng, zunsuak cih khawng tua bel tawmtawm pau thei ta, Pasian huhna tawh le nipi sima noma i nong thungetsakna hangin zong i noptuam zaw deuh in a sawt lo a hong tu thei a, a khut a khe hong tat theih nading, a ngei banga a ngei theih nading, tua zong thungetna hong phawksak un la, ka nu zong a ci pumpi khempeuh meima in ah khat veivei ciang tum ngaungau zel ci in ah, tua zong ka nu zong a dam theih nading, tulaitak ka nu le ka pa dam lo, ka pa bang pen a kha a pai khin ta, ka nu pen tua kal nih khawng hi ta maw, tua hi ciang thungetna hong phawksak un cih tua hong gen nuam ing. Thungetsak ding khempeuh tungah Topan thupha hong pia ta hen. A dang a om nawn vat kei leh siapan ama phawk bangbang a kicing takin ah hong ngetsak nadingin ah siapa hun pia ni le tu in ah. Hi vekin ah lungsim sungah thungetna le ken a gingkhiatna Topa tungah thumna hong nei ning. Mong nei lo itna tawh kote hong kem, hong it a, hong cing a vanglian khuamial ko Topa. Nangmah bek leitungah Pasian na om a, midangte in Pasian a ciaptehte uh Topa aw, amaute in ngaihsut theihna, thupha bawl theihna le itnate nei thei loin, nang bek in nei na hih manin nang tungah muanna le itna lunggulhna tawh hong palsuan in hong zuan ka hi uh hi. Topa, tuni in na tate i khialhna mawhnate nong maisak theihna dingin kote khialhna mawhnate kiphawksak inla, ka kiphawkna tungtawn un ka mawhnate, ka khialhnate hang un dah thei in, nang kiang kong thum uh ciangin mawhmainate hong ngahsak lai ta in. Topa, a masa in Malaysia a om na tate ka phawk uh hi. Amaute Kawlgamah nu le pa, u le nau, sanggamte nusia in a lemzaw le nuntak a nuamzaw ding, nak nuamzaw ding mun zuanin pai uh hi mah ta se leh, lamkalah pawlkhatte kum khat, pawlkhatte kum nih, pawlkhatte kum tampi zong om khin kha ding uh hi. Amaute i geelna tupnate sangin a thupi zaw le a picing zaw in nangmah in lam na makaihsak inla, amaute in a nuntakna uh a zonna bek hi loin, lamkalah a om laitakun nangmah itna le nangmah phawkna lunggulhnate a muh theihna dingun amaute tungah Topa a lamdanginna nong sepna ding na hehpih kong ngen uh hi. Topa, tua banah dam lo a om ahi, a diakdiakin sanggampa Tuangpi thupha hong piaksak ta in. Ama natna satnate kote in ka telpih loh hangin a nakte nuamsa loin a omte nuamsa lo hi. Kikepkhialhna hang ahih leh mawhmaina na piaksak inla, Topa aw, kim le paam hohonsiatna hang tawh ahih leh tuate hangin thuakzawhna le pumpi ci le sate in ah sa hoih ci hoihte bawl kikin a sawt lo a damna ngah theih nadingin na hehpihna ka kisam uh hi. Topa, ama omna omziate zong pilna na piakna tungtawnin kikepsiamnate zong na na hilh beh lai dingin zong na hehpihna kong ngen uh hi. Tua banah Siamah Niangpi hong gen mah bangin Topa, nangmah ading a lunggulh luatna uh hangin care group kipan uh hi. Topa aw, a kisam pilna siamnate le theihnate ahi zongin sum le paite zong kicingin nei lo kha ding uh hi. Ahi zongin nangmah in a sikpa na hi a, a kisak hunah naupa aw, nangmah in pau theihnate ahi zongin, theih theihnate ahi zongin, sum le paite zong a kisam bangin a pia theipa na hih manin, tuni-in amaute i lunggulhna le ki-apna hong sansak inla, amaute nidanga na zatsa mah bangin le nidang sangin a picing zaw in amaute makaih in nong zatsakna dingin zong na hehpihna kong ngen uh hi. Topa aw, nang zang kei lecin dawimangpa in zang nuam mahmah ahih manin, dawimangpa i zat theih loh dingin nangmah in amaute na hum inla, amah le a kithuahpih lawm le gual makaite thupha pia in nong zatsak dingin na hehpih kong ngen lai uh hi. Topa, nu le pate zong dam lo ci-in ah ka za uh hi. Kumte zong tamin Topa aw, nat le satte, leitung haksatna le huihsia guahsia tamna hangin natsatna tampi tak om hi. Tuate kawmkal ah Topa tuni ciang nuntaknate nong kawm lai lungdam ung. Nu le pate zong amau omna ah thupha hong piaksak inla, a kem a khawite in zong lungduai sinduai in itna tawh khoi in, amaute zong Topa aw, na natsatnate uh thuak lah het lo banah nong deihsakna thukimpihna a om le damna a ngah theihna dingin zong Topa nangmah in amaute na na ompih lai ta in. Topa, khangnote a nuntakna uh manlang mahmah in, a ngaihsutnate uh zong manlang a, a khut a khete uh zong manlang hi. Tua mah bangin Topa, nang a ding na sep nop uh ciang zong manlang tak a sep thei mah bangin, dawimangpa in ze-et bawlsiatna tawh amaute tuam leh zong manlang takin a puk theite uh ahih manin, tuni in na na kepsak inla Topa, nangmah in dawimangpa thalum sungah om thaltang bang hi loin, nangma gam a dingin a muanhuai galhangte i theihna dingin tuni in na ta thiamsak inla, amaute nuntakna sathau hong nilhsak inla, khangnote i muk le kamte nong zatsak manin, nangmah hong thei nai lo mi tampi takte in nangmah hong thei a, nangmah nong kumkikna dingin nasepna a manlangsak khangnote nong suahsak dingin hehpih ngenin tuni in khatvei kong ki-ap kik uh hi. Topa, ka omna ciatciat uah a diakin nisuahna la gam om ka hih manun zan hunte zang ding hi ung. Nong piaksa Sabbath thuphate nuamtakin zang khinin tawlngakna hunpha le nangmah tawh kikholhkhopna hunphate nuam mahmah hi. Mailam hun ciangin zong Topa, hih nopsakna sungah mi tampi tak hong kihel theihna dingin zong nangmah in hong puak lai inla, kote in zong nang sungah ka lungnopnate uh midangte kiang ka hop sawn uh ciangin mi tampi nang kiang hong tunpih thei dingin hih lai mimal kim ciat zong thupha hong pia lai in. Topa, na Sabbath thuphate kote kiang pan hong lakhia kei inla, tuzan ka ihmut kal sungun thate guan kikin na Kha Siangtho tawh hong ompih a, zing ciang ka khan loh ciangin maitai lungdam takin le mai-a hong tung ding Sabbath-te lawpna tawh nisimin tu kal sung hoihtakin mite a ding thupha le innkuante a ding thupha, ko mahmah mah a dingin a thupha a kibawl thei dingin mimal kim ciat thupha hong pia a nong makaih ding deih in, ka Topa Jesu khat bek min sungin nong ompihsate lungdam ko-in nong makaih lai dingte hangin zong lungdam thu pulakin a thakin kong ki-ap kik uh hi Topa Pasian aw. Amen. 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 Lungdam hang ei.